Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres, lamukan ba jornalista sira iha Hotel Timor, kuarta-feira, loron 10 fulan Jullu tinan 2024. Eis-prezidente Konsellu Imprensa ne'e haktuir, manifestasaun ne'e direitu konstitusionál sidadaun nian, la iha lei ka entidade ida mak bandu ema halo manifestasaun, ne'ebé PDHJ lamenta tebes ho asaun PNTL ne'e. Nia rekoñese, loos duni iha lei ne'ebé fó kompeténsia ba polísia hetan kapasidade atu regula, mantein orden, ka halo kontrola, maibé la'ós atu kaer no detein fali sidadaun sira bainhira halo manifestasaun. Katak manifestasaun ne'e direitu konstitusionál sidadaun nian. Tanba ne'e, la iha lei ida, la iha entidade mak bele bandu ema halo manifestasaun. Tanba ne'e, provedór lamenta ho detensaun ba profesór sira. Provedór hatete beibeik ona katak loos iha lei ne'ebé ke fó kompeténsia ba polísia atu regula, atu halo mantein orden. Mas mantein orden ne'e la'ós tenke ho detensaun. Mantein orden ne'e taka espasu públiku sira-ne'e atu ema labele bá halo manifestasaun, la'ós bá kaer de'it. Polísia tenke iha kapasidade atu regula, atu kontrola, la'ós iha kapasidade atu kaer ema, atu detein ema de'it. Ne'e ha'u hanoin, ne'e pozisaun provedór nian. Tanba ne'e, kaer ema ne'ebé ke halo manifestasaun, espresa nia direitu, halo detensaun, ne'e violasaun direitus umanus. Ne'e ita-nia nasaun ne'e demokrátika. Autoridade sira eziste atu garante Konstituisaun, garante sidadaun nia direitu konstitusionál. I manifestasaun ne'e direitu konstitusionál sidadaun nian. I profesór sira hakarak hato'o sira-nia opiniaun, hato'o. Agora se lei hatete dehan katak espasu públiku la iha, proteje espasu públiku. Polísia taka espasu públiku ne'e atu ema lalika tama. Polísia sei bele iha kapasidade mak atu kontrola i aat liu to'o membubarkan. La'ós tenke bá kaer ema hatama kadeia. Profesór, imajen aat ba rai ida-ne'e, kuandu Estadu lori profesór sira ba sela detensaun. Ha'u hanoin Ministériu Edukasaun esforsa ona, Parlamentu hasai rezolusaun ona relasiona ho situasaun ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, se Parlamentu hasai rezolusaun ona, governu haree atu buka solusaun, bazeia ba lei, bazeia ba rezolusaun ne'ebé ke Parlamentu fó sai ona. Ba provedór ninia intervensaun, ne'ebé ke komunikasaun ho ministériu, liuliu ho ministra, tanba iha keixa kontratadu sira balu, ami dehan ministériu falla iha estratéjia atu hola desizaun ne'e. Mezmu ke legalmente ministra iha baze atu halo desizaun hodi hapara kontratu sira-ne'e. Maibé estratéjia presiza iha atu halo fazeadamente atu ne'e impaktu labele kona ema barak. No PDHJ konsidera asaun polísia ne'ebé kaer ema halo manifestasaun, depois sira halo detensaun ba profesór sira-ne'e, ida-ne'e kategoria violasaun direitu umanu. Portantu, Timor-Leste ne'e nasaun demokrátiku, no autoridade sira eziste atu garante Konstituisaun, no garante sidadaun sira-nia direitu konstitusionál. Aleinde ne'e, manifestasaun ne'ebé profesór sira halo ne'e atu hato'o sira-nia opiniaun ka hanoin ne'ebé durante ne'e sai preokupasaun ba sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.